Ҫитес ҫул Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ пулӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара ку вӑл Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине палӑртса тӑрӗ. Ахӑртнех чӑваш поэзийӗн классикӗн тӑван тӑрӑхне ҫитсе курас текенсемпе те сахал мар пулӗҫ. Пушкӑрт Республикинчи Слакпуҫӗнче пурӑнакансем паян поэзи пирки мӗн каласа пама пултараҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп ҫакна тӗпчерӗ. Туллӑ-сӑртлӑ вырӑнсем, ал лаппи ҫинчи пек сарӑлса выртакан ялсем. Ҫак тавралӑх Константин Иванов чунӗнче сӑвӑ йӗркисем ҫуратнӑ-тӑр. Паян кун пирки тӑван ялӗнчи ҫурт-музейра каласа параҫҫӗ. Кунта унӑн кулленхи пурнӑҫне те кӑтартнӑ, пултарулӑхне те уҫӑмлатма тӑрӑшнӑ. Константин Иванов Слакпуҫӗнчи пуян Ваҫанкка ҫемйинче ҫуралнӑ. Апла пулин те вӑл ҫав тери йӑваш пулнӑ. Акӑ хӑй сӑвӑ ҫырма пуҫласан та кун пирки ҫынсене калама вӑтаннӑ. Юлташӗ курать те сӑвӑ ҫырнине, вӑл вӑтанса кать. Иван Яковлевич Яковлева каласа парать ҫак юлташӗ. Ӑна вара урокра хӑйӗн сӑввине вуласа пама ыйтаҫҫӗ. Вӑл вулама тытӑнсан, пирӗн Константин Васильевич Иванов вулама тытӑнсассӑн, пӗтӗм класс шӑп кӑна итлесе ларать. Константин Иванов хӑйӗн ал ҫырӑвӗсене час-часах ӳкерчӗксемпе пуянлатнине чылайӑшӗ пӗлет ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче ӗҫленӗ чухне вӑхӑтне мастерскойӗнче ирттерме юратнӑ. Ҫакна музейра упранакан сӗтел-пукан та ҫирӗплетет. Поэтӑн пултарулӑхӗ чӑнласах иксӗлми. Вӑл чӑвашсенчен пӗрремӗш ӳкерме тытӑннӑ фотоаппаратпалан. Пирӗн музейра унӑн хӑйӗн фотоаппарачӗ упранать. Вот. Ну, ҫавӑн пекех хӑйӗн сӑн ӳкерчӗкӗсем упранаҫҫӗ. Сӑн ӳкерчӗкӗсем нумайрах вӗсем Чӗмпӗр шкулӗнче ӳкернисем. Чӗмпӗр шкулӗнче ӳкернисемех фотоальбомех упранать. Ҫак фотоальбом тӑрӑх пирӗн Чӗмпӗр шкулӗн летописьне пӗлме пулать. Ҫамрӑк Кӗҫтенттин ҫав тери ӗҫчен пулнӑ теҫҫӗ. Тарҫӑсем тытнӑ пулин те вӗсемпе пӗрле вӑй хунӑ. Чул ҫурт тума та Ваҫанккана аслӑ ывӑлӗ сӗннӗ. Унӑн проектне Константин Иванов хӑй тунӑ теҫҫӗ. Халӗ шӑпах ҫак ҫуртра музей вырнаҫнӑ. Регина Тимофеева, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов, Республика.